Пӑр хускалнӑ, тимлӗ пулӑр. Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Республикинчи ӗҫченӗсем унччен пулӑ тытма ирӗк панӑ вырӑнсене хупаҫҫӗ. Халӗ 16 вырӑнтан 9-шӗнче кӑна ларма юрать. Ҫитес эрнере вӗсенче те ура ярса пусма май пулмӗ. Тӗплӗнрех Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Ӑшӑтса пыракан ҫанталӑк ҫанӑ тавӑрма хистет. Пуринчен малтан синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлесе тӑракансене. Иртнӗ 3 уйӑхра вӗсем 254 пушар сӳнтерсе 34 ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ. Хӗрлӗ автанпа кӗрешекенсем асӑрхаттараҫҫӗ. Кӑҫалтан улшӑннипе хивреленнӗ саккунсем кӑвайт чӗртекенсене типӗ курӑк е ҫӳп-ҫап ҫунтаракансене пысӑк инкек тухрӗ пулсан хаяр хаса тивме пултарать. Асӑрхаттарупа ҫырлахма май ҫук чух 1500 тенкӗ таран тӳлемелле пулать. Вут-ҫулӑма ҫӑварлӑхлама вӑй ҫитерекен ҫӑлавҫӑсем халӗ ҫурхи ейӗве тимлеҫҫӗ. Прогнозсемпе йывӑртарах лару-тӑру пулма пултарать. Улатӑр хулинче, Патӑрьел, Елчӗк, Комсомол, Ҫӗрпӳ районӗсенче. Унта ушкӑнпа каласан 9 ялпа хула яхӑн 330 ҫын патнелле лекме пултараҫҫӗ шыва. Тата Комсомольски тата Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫулсен пайӗсем шыва лекме пултараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара ҫӑлавҫӑсен тимлӗ сыхлавӗнче Чӑваш Енри 57 ялпа хула. Атӑлпа Сӑр тата Ҫавал таврашӗнче пурӑнакансене тӗлӗрсе ларма юраманнине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Районсене ҫаврӑнса тухнӑ, кашнинчех унта вӗсем халӑхпа тӗл пулнӑ, совещанисем, чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссисем ирттернӗ. Йывӑр лару-тӑру пулма пултаракан вырӑнсене, ялсене тишкернӗ, тӗрӗсленӗ. Паянхи куна юрӑн вӑтам хулӑнӑшӗ 34 сантиметр. Пӑртан тасалса пыракан ҫӗр кунран-кун шыв сӑрхӑннипе нӳрелсе тулса пырать. Ҫакна шута илсе шыв юххисене тасатмаллине, пӗвесене асӑрхасах тӑмаллине манса каймалла мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.